Ulanda namai. Respected chairperson, His Highness, the Ang of Longkai, Chairman, GBs and village functionaries of Longkai village, our former KU President, Baba Tingtok, amar sathi, Deputy Director, RD Department, Shri Nocton, amar Longkai Baptist Church Pastor, Longkai Citizen President para lui kena aji yate bosti manu dangor chutu kiman jama hoise, apni khan sob ke Aoleng Monyu salam janai di ase. Enika homoi bhal pa karne sobse age Kakangte minyong phanang aro enika jama kuru para toh bishi khushi din ase. Etu program te aji moi nohoi, hoilebi amar Deputy Commissioner ahibole thakise. To Gopal biya hui kena tai kiba medical problem thaki ja pra tai badli moi ahise. Ahi kena etu dangor program VG Barak inaugurate kurise. At the same time, ekta pathor pra chiria duita mare koa nishina Aoleng Fest bi apni khan logot buhibo para toh bishi khushi ase de. Aro program te mata ekla nohoi, hoilebi bosti manu pra presentation bhal bhal di kena bishi izzat dia karne bi bosti council, bosti manu sob ke bishi khushi pa etu janai di ase. Ami khan aji etu VG Barak inaugurate kuria toh bishi khushi pa ekta toh amar Honorable Chief Minister of Nagaland, Dr. Neiphiu Rio, amar Minister CL John ke bi bishi khushi pai ase. Tai jun pra fund di kena etu village guard barak Longkai te bonai dia karne tai jun ke bi, government ke bi bishi khushi pa etu janai di ase. VG khan toh ami khan sob jani ase, 1956 te ami khan Nagaland state create nukuri na Assam under te thake time te etu border area toh protect kuribole establish kurise. Initially etu village guard toh establish kura time te toh purely voluntary organization thakise, tangkha bi nakhai kena purely nijor laga bosti protect kuribole he etu form kuri thakise. Hoile bi aste aste time jai hisab te government bi bishi mon di kena etia toh VG laga development karne government bi bishi kam kuri ja ase. Poila toh rifle cholai thakise, etia upgrade, cartridge cholai thakise, 12 bore, etia toh rifle te uniform di ase, kiman pare etu kuri di ase. Ami khan sob jane Nagaland toh manu nishina revenue bishi earn kura nohoi. Central government pra ki diye, etu chutu fund olop pa pra sob manu ke toh, sob ke toh bhabi thakile bi dibo napare. To ki bosti te hoile bi government asset olop bonai dia toh as a responsible community, as a responsible citizen, etu toh ami khan la responsibility kuribo lage. Government pra school bonai dile, nohole aji nishina VG barak bonai dise koile toh ena khali nacharibo lage. Etu laga upkeep, maintenance toh amar khan concern bosti aro individual ami khan sob responsibility lui kena etu kinika bhal pra maintain kuribo. Kile hole etu bosti te bonai dia laga asset ase, kon pra bi uthai kena najabo, etu bosti lagai hobo. To sob manu contribute kuri kena etu barak tu kina functional hobo. School olop biya thakile kinaka community pra dorja, window, bench khan hoile bi olop donation di kena etu school tu functional kuri dibo. Hoi kena eneka sob manu pra responsibility luise koile bishi ami khan society tu age jabo koi kena etu koi di ase. Ami khan sob citizen bosti te thaka tu ami khan sob age jabo karne ami khan ekjun ekjun ke tani thakile tu ketia bi age na jabo. Ajikali la time tu competition ase, but at the same time ami khan ekjun ekjun ke encourage kuri kena, push kuri kena age jaise koile he community, society bi, ami khan la society bi age jabole ase. Itya bishi bosti te nutun VCM select kuribi kobo. Hoile bi sob manu toh VCM te jabo naparibo. Bosti manu khan para kun pare, nijor khandan para bi kun pare, kun capable ase, tai khan ke select kuri kena dibo. Bhal time te toh council chairman kura, nohole gambura kura bi sabole bishi bhal thake. Hoile bi biya time te toh bishi manu etu responsibility tu lobole mon nai. Sob manu nijor laga right tu koi, hoile bi responsibility ketia ahibo, bishi manu etu responsibility tu chari kena polai jabole mon jai. Etu para moi kobole mon ja toh nijor ki pare etu kurile bhal. Ekjon manu para chairman bi bukhibo, church te bi deacon bukhibo, government service bi tai lobo, election ahile party leader bi tai hi kuribo. Sati ke sai na, nijor la capability nasai kena, sati kuri ase toh, tai parile moi bi kile naparibo, eneka competition nokuri kena, kun pare tai ke kuribole dibi. Bura manu leader ke moi khan cooperation dise, hoile he tana tani bi nohobo. Ami khan Phom kotha te koi, podong polong koi. Sob manu ena competition kurle toh ulta pulta hi hoi jai. Eneka nohoi kena bosti toh bura khan ke moi khan cooperate kuri kena thik kam kuribo lage. Aru kun leader dise, tai khan bi tai khan laga position aru tai khan la leadership tu misuse nokuribo lage. Age te bohibi, age te uthibi, bosti la age te apni khan hi first jai kena apni khan la responsible ki ase, etu thik kam kurise bole bishi bhal hobo koi kena moi laga opinion etu koi di ase. Ami khan aru sob jani ase, Nagaland te toh Article 371A ase. Etu act thakia para bishi ami khan protection paise. Moi khan la customary right, land holding sob paise. Hoile bi, etu Article 371 bi thik nocholaise koile toh manu bishi jukhum khai. Kile hoile land owner laga naam te kunba toh community sob benefit hobole laga bi ami laga pocket te compensation poisa aha nai, ami nijor pocket te toh ja nai koi kena manu hi paise, moi toh pa nai koi kena etu development ke hindrance khan di kena jhamela kuri thake. Ki project te hoile bi 10 year thake, 3, 4 years project laga 10 year thake. To ketia individual ekta para nijor laga selfish interest karne community tu sideline kuri kena ketia ena hindrance dibo, kali khabole la, nohole aha sal khabole la development project to moi khan nijor delay kuri loi. Pending hoi jai, etu jhamela ula para etu kuribo para nai, 3, 4 years jai jabo. To kun ke punishment di ase? Moi khan nijor laga development fruit aji khabole, kali khabole laga to moi khan nijor para delay kuri ase. To ami khan eneka kuri thakile to manu ke ketia bi, ketia bi manu ke napunchibo aru dusra society ke napunchibo. Etu para yate jama kura bosti khan ke moi urge kuribole mon to etu ase. Nijor laga ego, self interest to charibi, community age jaise koile to thik ase koi kena government ke hoile bi, council ke hoile bi, sob ke cooperation di kena jaile bishi bhal hobo. Aru yate jama kura time te ini kobole mon ja to, specially youngster khan, bosti khan te thaka bishi ase. Ami khan to sob to government job nohole government la development ke depend kuri thakile to nohobo. Ami khan bi dusra manu khan nishina etia to business activities khan, entrepreneurship khan etu encourage kuribole time ulai jaise. Ami khan bi business kuribole hikibo lage. Development aha to khali pocket te compensation pabo, etu nohoi. Hoile bi rasta bhal aha para, etu rasta bhal aha para moi kina business kuribo paribo, moi laga line kina khulibo, etu bhabibole time hoise. Etia amar bosti, Kanching bosti ase. To rasta dangor bhal hoi ja para, etia ki ase, bosti te any games and sports thakile, etu halwa ding para plain manu khan to singara khan bunai na ani na bosti te bikri kori na cycle para same day te scooty di jai ase. Rasta bhal howa laga, tai khan development chance, economic advantage pa to tai khan etu jani jaise to. Etia gahori ekta Monyu te khabo bole 2500 para etu auto pickup chutu ekta te gahori bukhi na ahibo. Poila rasta biya time te etu bhabi na nai to. To etu ase to moi khan la advantage to. Nijor pocket te nahile bi rasta bhal howa para 2500 para etia tuli para gahori ekta anibo pare. Etu ase advantage. Poila te to 5, 6000 aru auto chutu to ahibole nohoi. Pickup, Bolero pickup bi hire kuribole ulai. Rasta chutu howa para etia choto auto para bi anibo pare ase. To enia indirect benefit development to bishi thakibo. Etia ami khan articles bishi puri na saise koile to bishi manu to MBA, business khan kuri di kena bi nijor bosti te back ahi ase. Back ahi kena manu para nabhabia business khan ki ki kuri ase. To etu para bosti te thaka youngster khan ke bi kitab pura nai, alsi lagi ase, misa misi drugs khan khai na, nohole anti social element khan te nimili thaki kena kheti mon di na kam kuribi. Kheti kura to hoi, huni bole ekdam boring profession hobo pare. Hoile bi moikhan nijor olop scientific dimag cholai, technology olop apply kuri kena, aro market opportunity khan olop sai na beraise koile to tate bi scope bishi ase. Ajikali manu khan etu blueberries plantation khan, nohole nutun fruit avocado khan lagai kena etu khan bikri kuri na, mushroom khan kuri kena, puisa kama khan bishi ase. Government service nokurile bi ena kama khan bishi ase. Plus Nagaland government para bi entrepreneurship to encourage kuribo karne bank khan te loan kisim kisim di kena encourage kuri ase. Koina etu khan bosti manu khan, especially youngster khan, etu advantage bi lubi de koi kena ami amar kotha iman te ses kuri di ase. Aro last te apni khan sob ke once again happy Aoleang Monyu koi kena koi di ase. Thank you.